在海底找到沉船的消息并不少见，不过加拿大这次在海底所找到的沉船却引起非常大的关注，连总理 Stephen Harper 都亲自召开记者会。因为这一次所找到的沉船，就是1845年英国海军派遣约翰·富兰克林探索西北水道所率领的2艘船之一。富兰克林的船只在1846年之后一直被海面的结冰围困，停留在 Nunavut 威廉王岛附近，无法离开。最终，全部共128位队员在此次探险中罹难。找到这艘船，有助于加拿大重新主张对部分西北水道拥有主权。This is a day of some very good news, and that is that we have found one of the 2 Franklin ships. 西北水道是一条穿越加拿大北极群岛、连接大西洋和太平洋的航道。加拿大政府认为，部分西北水道，特别是位于北极群岛的部分，是加拿大的领海，所以加拿大有权禁止其他国家的船只航经那些水域。不过，一些国家如美国和欧盟则认为，西北水道是国际海峡，其他国家的船只也有通过西北水道的权利。而关于沉船的相关传说，一直在加拿大流传了好几个世代，尤其是船员受困后的悲惨命运。根据生活在北极圈的原住民族伊努伊族的说法，这些绝望的船员最后只能互相残杀以求生存。而加拿大总理 Harper 在2006年上任以来，每一年都会出访极圈内的 Nunavut 以巩固主权。在这场记者会上 ，Harper 将这次的发现称为是历史性的一刻。Say this is a great historic event for more than a century. This has been a great Canadian story and mystery. I'd say it's been the subject of scientists and historians and writers and singers. And so I think we have a really important day in mapping together the history of our country. So congratulations once again to everybody. And now let's... Now, of course, I would like it to have been picked up and brought down, but that's not possible today. But we do have an image to show you. And so our staff will join us here and explain a little bit of it. 随着全球暖化，造成北极冰山不断溶解，原本冰封的西北水道也逐渐展露契机，渴望可以成为太平洋和大西洋之间的捷径。加拿大政府一直急于巩固对西北水道的主权，这次找到沉船的探勘队伍，也是为了要绘制海床地图，以巩固加拿大所属北极区域的安全与稳固。从探勘队伍利用远端遥控海底摄影机所拍摄到的画面，可以看到这艘沉船其实离海面大约只有11公尺，在海底100多年的木质大船保存良好，部分船身和甲板仍然完整无缺，不过主桅杆已经折断。But this would be the bow and somewhat disarticulated stern at the top of the image. What we see here is the acoustic shadow, where the sound waves from the transducers are masked by the bulk of the actual shipwreck, which stands a full 5 meters off the seafloor in the bow and 4 meters in the stern. So it's a very substantial wreck, quite well preserved. 加拿大的潜水员和考古学家从2008年开始就试图要寻找富兰克林的2艘探险船，还无法确定这次找到的是2艘中的哪一艘。在沉船之后，已经陆陆续续找到约70名船员的遗体，其中有一些在知道无法从冰封水道中逃脱后，在绝望之余试图横跨冰块从陆路逃脱，却也徒劳无功，命丧北极圈。之所以花了这么久的时间才找到沉船，是因为2艘船随着冰块漂浮了好几百公里远，而当地的因纽族人对于沉船地点的说法也都不一致。记者杜希卡洛编译。